Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Adapun yang harus bagi sekalian rasul, maka adalah itu satu perkara jua, yaitu al-a'radul basyariyah, artinya perangai tubuh manusia. Andaki di situ kuma sebuteng. Saumpama makan, minum, dan tidur dan jaga. Nah, ingin situ andaki kuma dua buteng sudah. Maka mustahil bagi mereka arat basyariyah yang menjadi kekurangan seperti sakit gila atau sakit besar jua adanya. Nah, di situ ada titik. Mengapa jadi sama itu? Berarti sifat jais bagi Rasul itu ada 3 bahasan, 3 kalimat, 3 bahasan. Yang pertama ada al-a'rad, yang kedua ada al-basyariyah, yang ketiga ada allati la tuaddi ila naqsin min maratibihimul aliyah. Ada 3 bahasan. Nah, kita jaga. Nomor 1 dulu. Adapun yang harus bagi sekalian rasul, maka adalah yaitu satu perkara jua, yaitu al-a'radul basyariyah, artinya perangai tubuh manusia. Nah, jadi segala rasul mulai Nabi Adam sampai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh rasul-rasul yang lain, ya kah? Itu seberataan adalah mempunyai sifat arat. Sifat arat itu sifat makhluk. Sifat arat itu sifat orang baharu. Nah, itu sifat arat namanya. Nah, jadi kata-kata arat itu keluar apa? Keluar sifat ilahiyah, sifat ketuhanan. Gitu kan? Karena arat dengan jirim itu bukan Tuhan. Artinya kan al-alam ma siwallah. Alam itu sesuatu selain Allah. Bayannya ma siwallah minal ajram wal a'rad. Daripada segala jirim itu benda, wal a'rad, dan segala sifat-sifat benda. Berarti Tuhan itu bukan jirim, Tuhan itu bukan gunung, Tuhan itu bukan hampatung, Tuhan itu bukan sapi, Tuhan itu bukan api, paham? Tuhan itu bukan pohon, gitu tak? Itu jirim. Setiap jirim bukan Tuhan. Yang kedua yang bukan Tuhan a'rad. Arat itu sifatnya, sifat jirim. Nah, gitu. Nah, sedangkan Nabi itu jar al-a'rad adalah mempunyai sifat makhluk, berperangai tubuh manusia. Jadi sekali lagi, mulai Nabi Adam sampai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadada satu nabi, satu rasul yang berubah menjadi Tuhan. Kadada. Apalagi nabi kada, rasul kada ngaku Tuhan. Fir'aun ngarannya. Fir'aun itu kan nabi kada, rasul kada. Maginnya luput benar. Jadi oleh karena itu ada 3 perkara, yang 3 ini kayaknya diulah dalil oleh kaum Nasrani menjadikan Nabi Isa itu Tuhan. Padahal yang 3 itu patah sebenarnya dengan a'radul basyariyah. Coba kita lihat. Nomor 1. Mengapa diantaranya orang Nasrani menjadikan Isa itu Tuhan? Nabi Isa itu Tuhan dipadakannya. Kalau kita kan Nabi dah. Nah, di dalam Al-Quran, mal masih ibnu Maryam illa rasulun qad khalat min qablihir rusul. Tidaklah Isa anaknya Maryam itu kecuali rasul, sebagaimana rasul-rasul sebelum Nabi Isa. Adinta. Nomor 1, mengapa bebuhan Nasrani menjadikan Isa itu Tuhan?
Nomor satu diantaranya adalah Nabi Isa tujar kawa menghidupakan orang mati. Kan kawa yang mun ada orang kawa menghidupkan orang mati, itu kan pasti Tuhan. Diulahnya dalil. Padahal sebelum Nabi Isa pun ada Nabi nang kawa menghidupkan orang mati. Kita lihat di tafsir. Nabi Isa itu mampu menjadikan tanah ditampak-tampak sidin lalu jadi burung. Di kitab itu jer burung kalalawar. Ditiup sidin, burung kalalawar nang tanah tuh hidup. Hidup. Oh, jadi jer bubuhan Nasrani berarti Isa Tuhan. Hadang dahulu ada nabi sebelum Nabi Isa nang hibat pada Nabi Isa. Napa ya timbai tongkat jadi ular? Kada berarti tiupan sih dia. Nabi siapa yuk timbai tongkat jadi ular? Nabi Musa. Tongkat itu bukan tanah. Ya Allah, tongkat tuh kayu. Jadi tongkat ditimbai oleh Nabi Musa, si tongkat tuh berubah jadi ular. Ular hidup ularnya, memakani lawan ular-ular nang ditimbai tali oleh tukang sihir Fir'aun. Hari itu Fir'aun pian buka. Di dalam kitab tafsir itu Fir'aun itu jer biasanya 40 hari sekali behira. Jagaunya Fir'aun 40 hari sekali ya behira. Kada bungkarasan ada. Hari itu imba melihat Nabi Musa menimbai tongkat jadi ular, sehari 40 kali behira. Behiraan Fir'aun. Ada gampangan. Fir'aun behiraan saking takutannya tuh. Becahar parot. Nah, itu di kitab tuh. Berarti munya Nabi Isa diulah Tuhan, alasan tanah ditiup terabang jadi burung, Nabi Musa gin timbai tongkat jadi ular. Paham? Oh, Nabi Isa mampu menghidupkan orang mati. Nabi Musa pun mampu menghidupkan orang mati. Ada kalau kisah surah Al-Baqarah, kisah Birrul Walidain, ada orang Yahudi bebuhan Bani Israel, ada orang mati, cuma kada tahu pembunuhnya, datang ke Nabi Musa, wahai Musa, siapa pembunuhnya? Nggih, pian minta lawan Tuhan. Tuhan kada situ sini langsung pulan bin pulan kada suruh Tuhan nyambelih sapi. Ya nang kalut ulana di Quran tak ada. Kalau kalut ulana pintu sambelih sapi. Jadi ujar nang bebuhan Yahudi, pian ni Musa begegayaan kamu uluti kami kah? Kami kematian pian menyuruh nyembeli sapi. Nyembeli sapi itu biasanya bermakanan. Beremian orang kematian. Ujar Nabi Musa, Tuhan nyuruh. Ada tuh rahasianya, ada tuh hikmahnya. Oh, sekalinya imbah disambelih sapi, ada dua riwayat lidah sapi itu nah hambat akan kamati itu, bepandir nang mati. Hidup ilat sapi. Satu riwayat buntut sapi. Jadi dua riwayat, jadi ada ilat, ada buntut. Boleh jadi keduanya dihamputakan. Jadi disembelih dulu. Nah, itu bagusnya lawan binatang. Kada boleh binatang hidup, ilatnya ditatak tunggal, kada boleh. Jadi oleh karena itu di kitab hidupnya hidup. Nah, berarti Nabi Musa pun mampu menghidupkan orang mati. Kada terdengar Musa jadi Tuhan. Berarti Nabi Isa itu kada patut jadi Tuhan. Mudahan paham insyaallah. Satu. Nomor dua. Ada lagi Nasrani itu mengapa menjadikan Isa itu Tuhan. Nomor dua, alasannya jadi Tuhan karena Isa itu lahir tanpa bapak, tanpa ayah. Ada mama, abah kadada, berarti kan harat nih. Itu tak. Harat. Jadi kadada ujar Maryam, jangan lalakian menggatok aku, mata lalakian aja kada pernah memandang aku. Maryam itu disebut namanya Al-Batul. Ulun melihat di dalam kitab yang begaran Al-Batul itu dua. Satu, Maryam macangan bini Nabi Muhammad. Yang kedua, anaknya Nabi Muhammad, Siti Fatimah.
Itulah bengaran al-batul. Batul itu apa guru? Batul itu kada pernah dilihat oleh laki-laki halat. Tidak pernah. Maka disebut al-batul. Kalau bebinian kita umang ngalihe dikisahkan. Mamanya nyuruh juga, nak tuh pacar ikam datang nak. Umpate. Yang katakan punya membakso bawakan mama lah. Jadi germu kuitan. Punya membakso aja bawakan mama. Nah, nih Bapak. Itu tuh ada al-batul, tuh al-butul. Punya pacar berilaan. Paham ya lo pandirolan. Diteta. Jadi Maryam tuh kada siapa menggetok, jangan tangan, mata aja kada pernah memandang lelakian. Ternyata lahirlah Nabi Isa. Cuma kada aneh. Maryam sudah dapat karamat. Nah, apa karamatnya? Dapat buah di kamar. Kada ada musimnya, ada buah. Ada musim rambutan, ada rambutan. Kada ada musim anggur, ada anggur. Berarti buah itu mungkinlah tanpa ditanam orang. Mungkin anak tuh buah ada. Buah lah, buah abah mama. Gawi di kareng. Dia paham jenang tua. Gawi di kareng. Berarti anak tuh buah. Berarti buah itu boleh aja kada ditanam orang. Ternyata datang buah. Itu juga anak. Nah, dinta baratul istihlal namanya. Jadi kada takajut lagi Maryam. Apa aku nih betianan? Padahal kada ada orang menggetok aku. Semalam rancak kalau buah datang, anggur datang, segala datang. Padahal siapa menanam? Paham? Itu kalau nang orang betas semiyah surahnya rajin. Nah, ini tata Maryam. Lalu dibahas. Oh, itukah alasannya Isa tuh jadi Tuhan karena inya diisi mama, kada ada diisi bapak. Sebenarnya yang patut jadi Tuhan seandainya nang kayak itu alasan nang patut tuh Nabi Adam. Adam harap pada Isa. Adam itu tanpa bapak, tanpa ibu. Kalau Hawa kada ibu, cuma bapak. Bapaknya ya Adam. Tulang rusuk kalau lah. Jadi bebinian itu diambil dari tulang rusuk Nabi Adam ketika guring. Oleh karena itu tulang rusuk sebelah kiri ini kita kurang. Kita sebelah kanan ini labihan sebuting. Hahari bagaimana? Ini kurang gitu nih, kurang sebuting. Cocok orang bahari itu mandak lading, pisau tuh di sebelah kiri. Jadi punya hati lantang tak kurang patah. Nya kurang sebilah sudah. Gitu. Berarti harap Nabi Adam tuh bapak kada ada, umma kada ada, hidup Nabi Adam. Adalah kedengar orang menuhankan Adam. Ada. Berarti siapa yang menuhankan Isa luput dengan alasan yang dua tadi luput. Sebutin lagi. Jar, Isa tuh jadi Tuhan, Isa tuh dinaik ke langit. Dan Nabi Isa tuh kayaknya turun hari kiamat kena di akhir al-muntazar, orang yang ditunggu-tunggu. Yang muntazar tuh ada 3. Satu Dajjal. Nah, Dajjal tuh muntazar, cuma yang menunggu Yahudi. Nah, itu satu pinta. Jadi alasan naik jar ke langit. Karena kan turun. Berarti yang kedua Isa, Nabi Isa pun muntazar. Yang ketiga yang muntazar adalah Imam Mahdi. Imam Mahdi itu riwayat abah keturunan Sayyidina Hasan, mama karena keturunan Sayyidina Husain. Itulah yang memimpin kena Imam Mahdi. Jadi Imam Mahdi itu sejaman lawan Nabi Isa turun kena. Nah, itu kena nama mati siapa? Dajjal. Nah, itu kada menamui saku kita lah. Itu kada. Mudahan anak cucu kita menamui buyut, amin. Berarti ada keturunan dan mudahan jadi pasukan Imam Mahdi kena. Amin ya Allah. Kita kada tahu cucu yang keberapa karena kalau kau berkat inya kita dapat rahmat. Ya kalau kau berkat anak cucu buyut nang di bawah inya jihad fisabilillah sahidnya umpat Imam Mahdi. Kalau kau itu nang inya memberi syafaat kita kayaknya. Mudahan anak cucu kita ada nang alim-alim. Mudahan banyak nang hafal Quran. Amin. Cuma sekolahakan ngatakan. Nah, jadi 3 nang muntazar 3. Oh, Nabi Isa naik dan turun. Siapa yang naik ke langit turun?
Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila Isra Mi'raj adalah orang menuhankan Nabi Muhammad, dede. Jadi alasan nang tiga buting tuh kadang patutnya Isa jadi Tuhan. Ya kalau kadang patutnya nang nyata dulu di dalam Al-Qur'an, coba lihat surah Al-Maidah kayaknya surah Al-Maidah ayat 75. Sambungan ayat tadi, mal masih ibnu maryam illa rasulun qad khalat min qablihir rusul wa ummuhu siddiqatun kana yaqulanit ta'am. Adalah keduanya Isa lawan Maryam yang dipadahkan anak Tuhan, mama Tuhan, itu yakulani at-ta'ama, makan keduanya akan makanan. Nabi Isa makan gak ada? Maryam makan gak ada? Makan. Munya Nabi Isa makan, Maryam makan. Berarti makan itu macangan apa yo? Macangan minum. Munya orang tuh munya macangan makan minum. Ampun maaf agak sedikit kurang bagus. Berarti orang tuh macangan apa? Macangan bahira lawan bekami. Mana Tuhan? Tuh jadi jamban. Kada patut Tuhan di jamban. Paham pandir ulun? Cuma bahasa Al-Qur'an ini langkar. Allah kada menyebut Maryam lawan Isa ke jamban. Allah menyebut makan kalimatnya. Karena yakulani at-ta'ama. Maryam lawan Isa itu keduanya makan. Logika makan pasti minum. Munya mau makan minum pasti bahira bakame. Allah menghormati, Allah membesarkan Maryam lawan Nabi Isa. Kada menyambat nang najis tuh kada. Cuma tafsirnya dipahamnya kayak itu. Kada patut kalau Tuhan kajemban, Tuhan bahira, Tuhan bakame. Kada patut. Patutlah Isa jadi Tuhan. Siap tak? Mudahan paham insyaallah. Lawan juga orang makan, orang yang banyak makan di kitab taklim macangan banyak minum. Orang yang banyak minum berarti macangan banyak guring. Lain mati lah ya. Cuma ya orang yang guring itu alamat macangan mati. Karena an-naum akhul maut. Guring itu desanaknya mati. Ikam ujar Luqmanul Hakim manui anak sidin, ikam nakai mun kada percaya di mati jangan guring. Munya ikam kada percaya dibangkit dari mati, jangan bangun pada guring. Cocok doa kita, alhamdulillahilladzi bangun guring, ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Amatana, ya Allah setelah mematikan, maksudnya menidurkan. Alhamdulillahilladzi ahyana, segala puji bagi Allah yang menghidupkan kami, maksudnya membangunkan pada tidur. Ba'dama amatana, setelah mematikan kami, setelah menidurkan. Berarti orang tidur itu hukum mati. Orang yang bangun pada tidur hukum hidup. Mudahan paham insyaallah. Jadi kada patut Tuhan bisa mati. Tuhan bisa kejamban. Itu dalil menunjukkan nabi rasul kadada yang jadi Tuhan. Uzair bukan Tuhan, Isa bukan Tuhan, malaikat bukan Tuhan, bahkan Nabi Muhammad pun bukan Tuhan. Dengarkan yang pemaulitan, terkadang ulun ini entah ilmu didengaran, kada tahu juga lah. Ilmu didengaran tuh kada mengaji itu nah. Ada kalau asrakal Allah iya Nabi salam malaika, orang jangan Allah iya. Jangan iya, orang buang hamzahnya tuh. Allah ya Nabi. Allah ya Nabi salam. Jangan Allah iya Nabi. Allah tuh lah ya Nabi. Paham ya? Ya ada orang Allah iya Nabi, jar Allah iya Nabi. Allah tuh lah ya Nabi. Allah Nabi. Orang Allah iya Nabi. Jangan Allah iya Nabi. Ngalihai ilmu didengaran. Orang khabirinya babiri nyata salah. Orang khabiri nya ilmu didengaran tuh bunyi babiri lain barabiri. Nah tuh itu kacau lagi nyata. Tuh lain MTK lain. Paham ya kalau barabiri itu. Mudahan beruntung aja beritaan. Amin.
Satu. Nah jadi kada mau mengapa jadi a'rad, berarti dalil Nabi itu bukan Tuhan. Sudah paham insyaallah lah. Muhammad tuh Muhammad, Allah tuh Allah. Jangan diulah mubtada habar. Oleh karena itu nang langkar kaligrafi itu mun kawa Allah itu bersambung jalaluh, Muhammad tuh bersambung Rasulullah. Jangan Allah tunggal, Muhammad tunggal. Takutan kalau kok diulah mubtada lawan khabar. Bermula Allah yaitu Muhammad, sasat. Pak Mayalah, nang hibat lagi bubuhan sasat itu di palingnya. Muhammad badahulu hanya Allah. Jinya bermula Muhammad ya Allah. Nah tuh banget lagi. Mudahan paham insyaallah lah. Mengapa Nabi itu a'radul basariyah? Satu, kalimat a'rad itu mani' mukhrij, mengeluarkan Nabi itu seikung-ikung kadadana yang jadi Tuhan. Nomor dua al-basariyah. Sambungannya. Ulun nyuruh ngumat ikhla. Nah kita sambung imbah kuma yang kedua. Seumpama apa tak? Makan, minum, dan tidur, dan jaga tuh kada tidur ya Allah. Nah dinta jadi makan, minum, tidur, dan jaga. Ini ketiganya adalah a'radul basyariyah. Malaikat makan kada? Enggak. Malaikat minum enggak? Kada. Malaikat kawin kada? Kada juga. Malaikat tuh lelaki kada, bini kada. Bincong burung manggilnya kada. Lah. Nah, jadi malaikat itu. Nah, oleh karena itu nabi dan rasul saikong-ikong pun kada ada yang jadi malaikat. Berarti nabi itu yang jadi malaikat haja kada, apalagi jadi Tuhan. Nah, di mana paling mamahan? Jadi kalimat a'rad hikmahnya nabi itu bukan Tuhan. Al-Basyariyah hikmahnya Nabi itu bukan malaikat, bukan jin, bukan syaitan, bukan iblis. Mudahan paham? Nabi kita tuh Basariyah. Sidin makan, sidin minum. Mengapa yo Nabi makan yo? Mengapa yo Nabi minum yo? Mengapa yo Nabi kawin yo? Mengapa yo Nabi masuk WC yo? Mengapa Nabi guring yo? Oh, di dalam kitab itu ada tiga hikmah. Nomor satu, litasyri'. Litasyri' itu Nabi hendak mengulah syariat. Nabi hendak mengulah syariat. Contoh, kita belajar Sahih Muslim. Di dalam Sahih Muslim itu ada bab sujud sahwi. Sujud sahwi itu kelumpanan kah? Kelumpanan lalu kada ingat bakunut, kada ingat tasahud awal, lalu disuruh sujud sahwi gitu. Nabi Muhammad pernah lah kada ingat, pernah. Cuma ingatakan kada ingatnya Nabi berbeda dengan kada ingatnya kita. Kada ingat Nabi keasikan lawan Tuhan. Anu nih hati nih lawan Tuhan tuh keasikan bener. Anu waktu itu Nabi kita makam sakran. Tahu makam sakran? Makan asik mabuk lawan Tuhan. Sampai-sampai Nabi kita kada ingat jumlah rakaat. 2 rakaat Nabi salam. Ya, ujar Julyadain sahabat Nabi. Nabi pian mengkasar kah? Kada ingat kah? Ujar Nabi mengkasar kada? Kada ingat kada? Apa gerang? Anu ujar sahabat anu Nabi pian 2 rakaat salam. Langsung Nabi kita berdiri menambah 2 rakaat lalu sujud sahwi. Berarti dalil mengapa Nabi lupa litasyri, supaya ada syariat sujud sahwi. Anu sujud sahwi itu jangan supan buntunglah. Jangan supannya ada orang gengsi. Supan sujud sahwi nampak banget kada husuknya ajar. Jangan. Kami belajar Sahih Muslim, sembahyang orang yang sujud sahwi itu lebih abdal, lebih ganal pahala 70 kali sembahyang tanpa sujud sahwi. Yang sembahyang kada bersahwi lah
Cuma jangan diulah. Oh, aku subuh nih kan di konot. Jangan salah. Itu gagal paham. Masuk ulun sama ini, urang tuh tertinggal kunut atau tertinggal tasyahud awal, lalu inya sujud sahwi. Itu nak lebih abdal daripada orang tertinggal jua lawan kunut, tertinggal jua lawan tasyahud awal 70 kali sembahyang, taharat yang pakai sujud sahwi itu beruntungnya. Jangan gengsi, jangan gengsi. Kita wajar lah ngerjain manusia, sesuatu yang dilupakan. Cuma bedanya kita mahayabang. Tahu bahasa Banjar mahayabang? Mahayabang tuh larut. Ya kalau awak di masjid, cuma hati ke pasar. Paham mandirolan? Awak di Banjar, cuma hayalannya ke Jakarta. Nggih. Hendak tolak haji purada, cuma pisah belum keluar. Umpama contoh apabila jua kajer. Paham naik kala kayak kita juain banu kita nih ziarah ke kubur guru Yasin wal Qur'anil Hakim. Awak di hadapan kubur orang wali cuma hati simpang 4 sekumpul. Napa gerang kaingatan kalapun buntut. Anak bulik sanggup kalapun buntut. Itu ciri khas Martapura, wadai paling tuha kalapun buntut. Mengapa tuha behuban? Nyiongnya tuh nah. Nyiongnya tuh nah. Hati ke kandengan, anak nukar dudul. Hati ke binuang, anak nukar rimpi. Hati tak ke berebay, anak nukar apam. Paham? Awak dikubur guru. Kita tuh bisa mahayabang. Mahayabang tuh hati tuh layau. Belelah kemana-mana kan? Padahal awak di hadapan Tuhan sembahyang. Allahu Akbar. Kemudian ditolongi khusyuk. Kalau Nabi 2 rakaat salam bukan mahayabang, keasikan lawan tuh Allah sakran jir orang bahari. Masbuk jar kakanakan wahini. Masbuk kalau nang benasib tak. Masbuk tuh tadudir jin kita. Orang turunannya masih berdiri. Nah, di tetap masbuk asik. Nah, di tetap. Jadi oleh karena itu lupanya Nabi itu a'radul basyariyah, 1 litasyri'. 2. Mengapa Nabi makan? Mengapa Nabi minum? Mengapa Nabi goreng? Nomor 2 litakdib. Takdib itu apa guru? Melajari adab. Yang adab masuk jamban. Paham? Adab berpakaian, adab masuk jamban, adab laki bini, adab makan, adab minum, adab duduk. Jakanya Nabi itu malaikat kada sing makanan, kita kada tahu diadab. Karena malaikatnya Jibril langsung jadi Nabi. Mana kada terlihat. Ini pengajian nih suara ada, orangnya kada ada bisa belikan. Siapa mau belajar? Jibril ya. Bukahan kita untung nang di muka ni manusia kayak pian juga besarun lakum juga nang kayak hampian juga laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Nah, jadi maniring kita makan sama itu, minum sama itu, masuk WC sama itu, berpakaian sama itu. Lalu timbul litakdib. Litakdib itu melajari adab. Ulun menyangka pian, ulun ini menyangka masuk masjid aja beribadah. Lain, kita ini untung jadi umat Nabi Muhammad. Kenapa untungnya? Jangan masuk masjid umat Nabi Muhammad, masuk WC, masuk jamban haji jadi ibadat. Sebutin syaratnya. Mutabaah lawan Nabi Muhammad. Ikut lawan Nabi Muhammad. Turuti adab-adab kayak Nabi Muhammad. Masuk WC batis kiri. Ya kalau untang kayak kemudian bakamihnya atau bahiranya berduduk, jangan bakamih berdiri. Kalau bahira pasti berduduk, kada mungkin bahira berdiri. Kecuali darurat. Nah kayak di bandara itu darurat. Ya kalau orangnya banyak, hendak mahadang nang bejongkok, kami paksa ae berdiri. Apa tatai murid? Kayak apa guru habarnya ajar? Iya am sudah. Tatai murid sekalinya apa sama pada berdiri? Dinta. Itu kada kawa darurat. Cuma dulu Nabi kita malajari
Beduduk. Jadi beduduk kada hajat tuh berpahala. Di mana letak pahala? Bukan behiranya. Mutabaah lawan Nabi Muhammadnya. Mudahan paham. Kena bebasuh tangan kiri, ya kala kena keluar betis kanan, masuk WC berdoa, keluar berdoa. Ternyata masuk jamban jadi ibadat. Untungnya pang jadi umat Nabi Muhammad nih, untung jadi umat Nabi Muhammad. Apa nang kita gawe ini, kita jujur. Al wajibu kalil, as sunnatu katsir, wal mubahu aktsar. Ibadah wajib tuh sedikit, sembahyang 5 kali aja sehari semalaman. Ramadan puasa setahun sekali aja bulan puasa. 11 bulan kita kada puasa. Ya kala zakat itu bagi orang sugih tugin sampai haul, sampai nisab. Haji umrah itu seumur hidup sekali aja, Ibadah nang apa nang wajib nah? Al wajib qalil. Ibadah wajib tuh sedikit. Cuma as-sunat katsirah. Sunat banyak, cuma sayangnya pengulir. Qabliyah ba'diyah kulir. Bangun malam tahajud kulir. Sembahyang duha isra kulir. Kita kakui aja, kita nih kulir. Ramai kala sudah nang makan penggencangnya. Makan tuh kan ngubah lah. Jadi kayak gini, kita nih kada pa amal, kada pa ibadah, cuma alhamdulillah nang wajib tagawi, alhamdulillah gitu nah. Kehendak kita nang sunat digawi juga. Paham ya kalau? Jadi kita nih mubah pasti tagawi, kita pasti makan, kita pasti minum, kita pasti kejamban, kita pasti guring, karena kebutuhan badan kita makan minum guring, Bang. Cobaan kada sing makanan. Cobaan kada minum, cobaan kada sing guringan. Itu tak. Kalau samutnya tahan kada guring. Binatang nang kada guring tuh jadi antaranya samut. Coba pian kada percaya tirinya 24 jam. Kada gawian, kada bakal sama sekali. Maniring samut, bujur lah guru anur jar. Samut kada sing guringan. Inta. Sebuting lagi ulun melihat di rumah tuh ada ikan hias. Kayaknya ikan hias tuh kada ada guring juga, kayaknya lah. Kecuali pan urang tong ulun guringnya guring. Inta. Ikan hias tuh perasaan ulun kada sing tahun tuh pulang lah. Pian adalah di rumah ikan hias, adalah guring. Rasa kada ada guring ujur. Nyenanya berjalan gitu nah. Itu kapak-kapaknya berjalan. Gitu tebakonyongnya hidupnya. Nah itu pang dalil kita yakin insyaallah surga berdataan. Kurang beriman di surga itu kaina kita kada sing guringan. Wah guru kada sakit kepala lah jar. Nah berpikir sakit kepala di surga. Takuni iwak adalah sakit kepala. Dede iwak sakit kepala. Samut yang gede sakit kepalanya. Paham ya lah? Ada orang kafir kada percaya lawan agama Islam, apalagi mendengar kisah surga. Di surga tuh makan minum cuma kada bahira, kada bakameh dinten lah. Burit kita tuh dinasah. Lubang burit kita hilang. Cuma kamaluan muka tetap ada. Cuma bukan untuk bakameh, untuk kawin. Paham ya lah? Kawin tuh apa harus ditakoni kan? Bahira kada ada, bakameh ada. Jadi lubang burit kita tuh hilang enak, hilang bang, hilang. Kayak apa guru jar? Makan minum kada bahira. Jawabannya ada di dunia. Kakanakan di parut. Kakanakan di parut tuh makan nggak ada? Minum nggak ada? Makan minumnya kakanakan par 9 bulan tuh, mulai 4 bulan tuh ditiopro, begaraknya sampai 9 bulan makannya, punya kada makan kada begenal. Paham ya lah? Cuma pertanyaan satu, adalah kakanakan tuh bahira. Takuni bebinan betianan, belum pernah lagi. Kalau bahira, ai tahi anak ajar. Ulun belum pernah mendengar bebinan tahi anak, tahi saurang. Tahi anak, nah tahi anak. Iya kalau berarti kita percaya di surga kada sing guringan tuh percaya. Kita percaya di surga makan kada sing hiraan tuh percaya. Di dunia aja ada contoh sudah. Mudahan paham insyaallah. Banyak bariatul istihlal tuh banyak, cuplikan macam di surga tuh banyak. Siapa yang mengingkari bangkit? Siapa yang mengingkari surga? Siapa mengingkari neraka? Banyak contoh tuh banyak.
Contoh, biar sebutin contoh ha. Berarti Tuhan tuh kawa menjadikan kayak itu. Paham ya lah? Nah, apa kata kawa? Nah, jadi dua sudahlah. Jadi Tuhan anak melajari takdib. Jadi tas itu tasyri, yang kedua takdib. Nah, yang ketiga, mengapa Nabi makan minum segala macam-macam? Munya mau makan, munya mau minum, sambungannya bisa garing. Apa di Quran tuh apa? Apa tuh di Quran tuh nang yud imuni wa yaskin wa idza maritu bahwa yaspin. Dia Allah yang memberi makan, dia Allah yang memberi minum, ya kah? Munya aku garing, ada apa? Makan minum garing. Jadi itu susunannya. Dia memberi makan, dia memberi minum. Mun aku garing, dia yang menyembuhkan. Sudah paham insyaallah? Berarti dalil menunjukkan penyakit itu datang dari makanan. Satu, makanan parut. Dua, makanan utak. Utak ini bisa makan. Jadi hidup ini hati-hati, jangan salah berpikir. Maunya salah berpikir, stres, ya garing. Pikiran-pikiran ini beban. Buah pikir ya. Pernah mendengar buah pikir? Berarti si pikir tuh ada buah. Buah tuh makanan ada? Makanan. Ilmu nih, kutul kulub, al ilmu kutul kulub. Ilmu itu adalah makanan hati, makanan utak. Berarti utak nih makan, sebagaimana parut makan. Penyakit itu datang dari makanan. Ima makanan lambung tak salah, atau makanan utak nang tak salah. Kemudian ketujuh, mendengari ilmu. Orang mendengari ilmu kada mau stres. Ya Allah, yang stres itu mendengari masalah hidup. Paham ya Allah? Lalu kada mampu beban, ya nang stres, yang nang membunuh diri, nang bercabur ke irigasi itu ta. Aku mati ya itu ta. Ah, ditetap. Mudahan kita sehat panjang umur, amin. Kenapa gerang? Nomor 3, litasali. Nabi kita menyuruh becaramin kasidin, garis miring, besuruh sabar. Nabi garing ada? Nabi aja garing, kada sing dusaan. Nabi disariki orang ada? Abu Jahal sarek, Abu Lahab sarek, anak dibunuh orang. Jadi punya ada orang kada sanang lawan kita, kada usah sarek. Nabi Muhammad gen orang kada sanang. Tasali becaramin lawan Nabi Muhammad. Pasbir ya Muhammad kama sabar ulul azmi. Nabi Muhammad aja. Mengapa Nabi Muhammad itu didudiakan Tuhan? Nabi Adam sampai Nabi Isa, supaya Nabi Muhammad tuh diisi miratun kabirah, cerminnya ganal. Mengapa jadi cermin ganal? Karena bala Nabi Muhammad lebih ganal pada nabi-nabi selain Nabi Muhammad. Tidak pernah disakiti seorang nabi seperti disakitinya aku dan Nabi Muhammad. Paham ya Allah? Nabi Muhammad ini Masya Allah tabarakallah, ujiannya luar biasa. Surah Al-Ahzab. Ahzab itu hizbun. Orang Makkah mahantam, orang munafik Madinah mahantam, orang ahlul kitab nang alim-alim harap mencurucut baca kitab mahantam. Belum lagi Arab Bedawi nang kafir nang diunjuki duit mahantam. Itu sama itu Bang hidup. Jadi mudahan kita becaramin kan Nabi Muhammad. Itu. Punya Nabi Muhammad ulah caramin. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa innaka la ala khuluqin adzim. Jadi punya ada orang menghina seorang, kada usah sakit hati. Nabi Muhammad sudah berdahulu dihina orang. Kalau Nabi Muhammad kada wajar, yang wajar tuh seorang. Kita nih nabi kada, wali kada, alim kada, cerdas kada, punya salah tuh disar salah. Kalau Nabi Muhammad disalahkan, utak orang yang salah. Utak Abu Jahal nggak usah lihat. Wadai bingkas yang nyamaan dipadakan pahit. Kalau ya paham ya kalau orang nyalahkan kita disar salah. Kada mengaku bujur kada juga dasar kita nih anom, kada alim, kada berilmu, nabi kada, wali kada, lalu kita salah, dasar salah. Kalau Nabi Muhammad tuh ada yang menyalahkan tuh yang salah. Paham ya? Nah, dinta. Jadi ketika kita disalahkan orang, kita kada usah sarik. Nabi Muhammad yang bujur aja salahkan orang. Nah, dinta. Jadi tasali. Jadi satu,
Nabi kita melajari syariat. 2, Nabi kita melajari adab. 3, Nabi kita melajari kita menghadapi hidup di dunia ini sabar. Itu tuh Nabi makan minum garing tuh itu tuh. Mudahan paham insyaallah lah. Insyaallah paham. Terus yang terakhir, yang ketiga. Maka mustahil ialah maka mustahil pada mereka itu arat basyariah yang menjadikan kekurangan seperti sakit gila, majnun bahasa Arabnya. Kalau igma tuh boleh. Nabi Muhammad bisa pingsan. Nabi Muhammad Masya Allah tabarakallah, ketika Nabi kita bulik haji wada nggih Muharram Safar. Nah, di akhir-akhir Safar. Di akhir Safar itu Nabi kita mulai sakit kepala. Kita sakit kepala, sidin datang orang meninggal di bawah sidin ke Kuba. Jadi di Kuba itu ada sahabat meninggal. Nabi kita ini umpat juga. Nah, bulik ke Kuba itu sidin kepala ini merinyut. Kejadiannya itu hari Kamis. Jadi awal geringnya Nabi Muhammad Yaumul Khamis, hari Kamis. Kamis 8 hari, Jumat, Sabtu 10, Ahad, Senin 12. Ulun lihat di dalam kitab Nabi Muhammad tuh garing 12 hari. 12 hari sidin garing. Cuman nang sidin agak banget itu 3 hari. 3 hari. Nang sawat Abu Bakar disuruh jadi apa? Jadi imam. 3 hari nang Nabi kita kada kawa bepuat. Jadi waktu yang imbah hari Kamis seminggu, nggih, berarti punya 12 hari pas satu Rabiul Awal. Kan 12 hari garing, kan 12 Rabiul Awal meninggal. Berarti Nabi Muhammad tuh akhir Safar. Anu asar racun. Asar racun itu yang maulah Nabi kita meninggal. Jadi Nabi kita tuh ujar Ibnu Katsir di dalam tafsir Ibnu Katsir, Nabi Muhammad itu di samping jadi Nabi, Allah muliakan Nabi Muhammad dengan mata syahida. Nabi Muhammad mati itu syahid. Nabi Muhammad itu mati syahid. Bisami Yahudiyah, dengan racunnya perempuan orang Yahudi. Masya Allah tabarakallah. Paham insya Allah? Mana jadi Nabi syahid. Nabi itu sihat, kada kolesterol, asam urat, gula tuh tidak. Jadi sihat Nabi itu sihat. Sihat Nabi itu. Cuma Nabi itu meninggal 63 sababnya racun. Paham? Nah, racun sababnya. Sababnya racun. Jadi waktu itu Nabi ketika bangkit dari rumah hendak ke masjid, inggih sidin berdiri pingsan. Raung hanyut pingsan. Imbang pisan sidin bangun ambil air udu. Nah itu dalil kita bahwasanya orang guring itu batal udu. Ramailah lalu Nabi baudu, habis baudu jen Nabi sudahlah sembahyangan. Sudahlah sambayang Isya di kitab tak. Ujar sahabat belum Nabi ya bebuhannya menghadangi pian. Ya kan Isya tuh panjang juga. Nggih. Jadi Nabi ambilkan banyak udu Nabi bangun pulang bepuat pingsan pulang, igma ngarannya igma, pingsan pulang. Entah beberapa waktu pingsan sadar Nabi, jadi Nabi sudahlah sembahyangan. Belum Nabi ya orang tetap menghadangi pian. Nah itu kecintaan sahabat lo Nabi Muhammad. Kada ada nama ninggalakan Nabi Muhammad. Kita berdahulu aja alam batin dia tetap sahabat tuh menghadangi Nabi Muhammad. Kemudian ambil pulang air udu, sekali bangun pingsan pulang sampai talo kali. Lalu Nabi Muhammad berucap, muru Abu Bakrin, suruh Abu Bakar jadi imam. Yang kita sahid itu Nabi Muhammad sampai talo kali pingsan hendak sembahyang berjamaah. Kita kada sing pingsanan kada so berjamaah. Ini nyinggung diri, kada nyinggung hampian kada, punya merasa salajur. Mudahan katuju berjamaah. Nabi Muhammad pian ya Allah ya Rabbi ya. Jadi garingnya Nabi Muhammad itu garing-garing. Cuma la tuaddi linaksi marati bihimul aliyah. Jadi garing-garing, cuma garingnya kadang kalau gila, stres, kuriak-kuriak.
apalagi sampai bunuh diri, wah itu jauh. Parang maya, tenong sihir, awak aja garing, jadi hati kada mau garing. Nya awak sidin kada maksum, buktinya gigi patah, gigi Nabi Muhammad tuh patah. Perang Uhud tuh patah gigi Nabi. Karni, Uwais Karni. Jadi Uwais Karni ini mendengar kabar Nabi Muhammad perang Uhud, berluka-luka, patah gigi. Uwais Karni menangis karena Uwais Karni rasa kada kau menolongi Nabi Muhammad. Hendak ditolongi ke Madinah, mama tuh tinggal. Jadi kayak apa menangis di higa rumah. Mama kada tahu bang, ambil betu hangkupakan gigi. Uwais Karni itu menghangkup gigi, pak hangkup. Ya Allah ya Rabbi, ulun nah kada senang kada rida mengapa gigi Nabi Muhammad patah, gara-gara ulun kada membela Nabi Muhammad. Sekarang ulun patahkan gigi ulun, nah balasannya nah dipatah sidin gigi. Mengapa? Karena mendengar gigi Nabi Muhammad patah. Gara-gara aku je Uwais Karni kada mampu melindungi Nabi Muhammad. Nah itu tuh orang bahari itu pian masya Allah. Jadi awak Nabi kada maksum, yang maksum itu hati Nabi, akal Nabi. Kayak apa aja perang maya kada mau gila. Paham insya Allah. Mudahan tambah cinta lo Nabi Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, mudah-mudahan dapat bini nang salihah.